Tsheb tuaj hej ntxeev ntawm peb zos Nooj Daj ntawm no na. Tsheb tuaj hej sib zam na, khiav ceev dhau cov tsheb no na. Nws muaj lub qhov taub hauv no thiab ces ntshe nws teeb meem cov tsheb xyuam xim na, nej cov tsheb laj nej tsav ceev dhau na. Nkag nplos hauv no, tsis tau. Haib tiag tiag nyob ntawm Nooj Daj Moos Khun Xais Dees. Sab no ces tab tom los Xais Dees, Moos Khun los txog ntua ntawm sab ntug qhov thaum no ces Moos Khun sab tom no ces yog Moos Pej na, tus dej ntws nruab nrab hauv no na. Dhau tus dej qhov no tod ces yog Moos Pej lawm na, tab sis dhau tus dej tod ces Moos Khun xwm fwm yuav luag tuag. Ib leeg xwb sib xees na. Lub lov laj no, nws qhov chaw no mas tsheb ntxeev heev li qhov chaw no na. Npauj Pib, Xoj Di. Teeb meem lub tsheb no thauj hej pem uas Phu Nyuas los na, Phu Yoov los na. Sib xees na, sib xees cov tsheb thauj kej Suav. Yog txhob khoob thiab txhob tab ces xwm fwm ntsib kiag yom. Thiab nws loo xwb lub pem no tsis nias. Txaus ntshai rau sawv daws tau xyuam xim thiab. Mus nrog xwm fwm tham seb yuav ua li cas. Ab Muas, nej nyob twg pem neb na? No ces dej tawm na. Tsis paub xyov li, pem nws lawm vas. Xees dias vas. Tsheb thauj kej Suav. Poob kiag ntawm kuv tij laug nkawd lub tab laj no, tab laj yuav luag ntsoog daim paib ya tag nrho. Cov hej nyob hauv no na. Tus nais tus ntawm koj los na. Tub ni no no. Peb nej dais aib, npau thwj cev pw lawm tib. Npau thwj pw lawm os. Ua qab kev nab los pais hoo mom dais. Thwj kham neeg vas. Peb nej dais xeeb khaum nws lawm, khaum xeeb lawm peb nej dais vas. รถคันนั้นมันไปกินทางทางนั้นนะ รถน้อยเขาติ รถน้อยนะ เราสิไปจอดห้านขายเครื่องหมดเลย ขี่ไปทางนั้นหักวับเข้ามาแล้ว แล้วรถคันนั้นไปเลยวะ ไปเลย ไปเลย ค่อยมองนะ เห็นรถคันนี้ลง ค่อยมอง มาเก็บก่อน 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 สินะ เขาละห้องนำไป มันก็ถอยมา จื้อไปได้บอกคันต่อนี่ทางนั้นไปมันเขามันก็วงจรนะเนาะ เคยเบิ่งอันนั้นได้ หรือว่า เบิ่งวงจรดู ตอนประมาณจักโมงไล่วงจรอันล่างห้องนี่มานี่แหละ บ่เห็นติออก เห็นก็แล้วบ่ เห็นแล้วบ่ บ่แม่นมันบังตัว บ่ได้ กล้องวงจรตัวนั้นนะ ตัว ของข้อยตาเนี่ย ของตำรวจอยู่ป้อมอันนั้นนะ อยู่อันนี้เด้ บ่ฮู้ว่าอยู่บ้านสาม บ่อนจักภูหินนี่นะ ตอนจักโมง จักโมง จักโมงเขาก็ฮู้แล้วบอกของมึงหั่นน่ะ ฮะ tsis tas lub no los noj kev ces nws zam lub no ces xiam xum ces thiaj los le no no. Xiam xum na. Los noj kev lawm. Tus no mas nws twb zam puag tod poob puag tod los. Poob puag tom qhov nkhaus tod los, nej saib twb poob qhov no los no. Xov xwm kub, nws twb zam. Ne, lub me los noj kev nws yuav los muag khoom rau lub hab pem, ces lub loj tod los tshwm ces lub loj ntshe tsam tsoo ces lub loj lov los nram no ces xiam xum ces cia los ncaj kab no lawm xwb no. Lub tsheb me nres tom lub kaus tom no yuav los mus muag khoom pem lub kaus pem pab xi mis pem no no ces lub loj tawm tod ces lub loj ntshe nws noj kev lawm ces ntshe tsam nrau ces lub loj thiaj lav los nram no no ne hais. Txaus ntshai tas tas ne. Yim tuaj nej qhov chaw no loo mam kawg lawm. Txhob mus qhov thaum ntawm no mas. Teeb meem tsis xyuam xim lawm. Lub no yog lub sab pem ces muaj ib tug kwv tij Hmoob tuaj poob qhov thaum tuag kiag sab pem lawm na. Sab pem lub luv cav xam lob ntawd pem na. Xwb fwv tus ntawm koj. Cov tsheb thauj hej no, Yog no ces cov tsheb no npaum li xav cov no ces koj tsav puas koj kho koj lawm. Muaj ub pab teb no tsis tau paub, me tsis teeb meem ces yus nres yus li na. Xauv xis los tham ntej lub no puas tas lawm, yuav tsis tawg li cas na lub no na. Yuav kuj yog tsis tau tawg li cas thiab, muaj ib lub tsheb los muag khoom ces los rau sab nws los ces nws ntshai tsam tsoo ces nws muab lov ces khiav ceev na, khiav ceev thiab ces xiam xum na. Xwm fwm tsis tuag ces zoo kawg nkaus. Coj me ntxhais thiab, nkawd kom los pom no mas los nyob ntawm no mas. Nws cia teg khuam nkaus xwb ne. Yog sab tom no mas tiav los, txhob yog tom no ces tiav los. Txhob yog tom no ces xwm fwm ces pais kiag lwm yam li os. ມັນຕົກນີ້ລະ ລະຮອດວັນຊາໜ້ອຍໜຶ່ງແລ້ວ. ຄັນບໍ່ໄດ້ຕົກຫ້ອງນີ້ແມ່ ລອງເບິ່ງແມ່ ຍຸບຫຼາຍໆຫົວນີ້ນະ. ເພາະມັນໝົດຄວາມແຮງຢູ່ບົນຫ້ອງ. ມັນປັ້ນຫ້ອງ. ມັນໝົດແລ້ວນີ້ ຄວາມແຮງມັນຢຸດບົນຫັ້ນແລ້ວນີ້. ອັນນີ້ມັນຕູດມາຊື່ໆນີ້ນະ. ໂອ້ ສີລົງດີ. Cov tsheb lov laj no tsis yog cov dig kiag. Thauj hej khiav ceev dhau thiab na, cov tsheb no na. Kev hej pais noog hej ni na. Xib fwb tsis ua cas koj. Xib fwb nyob tod, xib fwb tsis ua cas. Nws hais mas muaj ib lub tsheb me yuav los muag khoom tod, ob tug nres lub cav tom no hab tod. Nws lub me, nws yeej lov, yog nws tsis lov los ces lub ntawd ntsoog kiag lawm no na, nws xav. Ua cas xib fwb tawm os, xib fwb tawm saum no ne, xib fwb nyob tod ne, xib fwb Nplog hnav tsho kab tod ne. Yog tias muaj ib lub me los tod los rau yog sab pem no ces tshwm tod ces lub me yuav los nres muag khoom ntawd los hab ntawd no na yog. Ces ntshai tsam tsoo lub me ntawd ces ntshai tab tom los noj kev kiag yuav xees rau kev no na. Ces ntshai tsam nrau ces yog muab yog lub lov los nram no lawm, lov kom vev no ces cia li xiam xum, kuv ntsia ntshe nws khiav ceev los. Nws khiav ceev, tom ntej ces tshwm plwb plaws xwb. Txaus ntshai tawv tawv. Nws tas thaj ntawm qhov poob kiag lub qhov ntawd los ces tham ma das xwb na. Yog txhob poob qhov ntawd ces los raws qhov no hauv no mas ua tid zuav kiag tid tag. Yog tsis dhia ntej poob hauv yeej mam tawm saud los. Qhov zej ntshav tas. Nej saib na, dej tawm zaws zaws no. Cov neeg tuaj xauj coob kawg na. Xais dees Moos Khun thiab Moos Pej sib tiv na. Pom qab plab tsheb no qe tsheb pawg lug xwb ntau lub kawg. Poob kiag tom no los lawm. Ob niag ib lub tsheb tag pob zeb los los nchuav kiag qhov no thiab muaj cov xub zeb pov tseg no tseem nyob qhov no twb yawm tsis tau tas, cia li muab pub twm yij nkawd no xwb no na. Los dhau kiag qhov no thiab no. Thab laus ntawm koj ntag. เขาตัดสินเขาว่าอเมริกาเถียงว่า เรากินทางเขาเลยเด้ เขาบ่มีทางไป เขาก็ออกไปทางนั้น แล้วไปตามเดียวยัน เออ กินตามเพื่อน ตามอยู่เมืองเจ้านี่ ຍ້ອນວ່າມັນຄຶດບໍ່ຢາກຕາມກັນແລ້ວ ຄຶດ ບໍ່ຢາກຕາມກັນແລ້ວ. Txaus ntshai kawg. Tsa thib li no tsheb thauj kej Suav no los pas Suav na. Tab tom nyob ntawm xais dees Moos Pej Moos Khun tiv diaus na. Sab tom no ces mus rau Phoos Xab Vam lawm na. Yog hais tias nws txhob poob tus kwj hoob tod na yom, muab piv li tias txhob poob tus kwj hoob tod, txhob nws txhob laj rau tus kwj hoob tod los ces nws rau ntua lub qhov thaum no ces nws lub taub hau tsheb no yuav tsum poob rau thaj tsam tim no no ces xyov tus xu fawm puas zoo nkauj li lawm na. Tab sis ho txoj hmoo muaj ces nws ho poob tod los ces raws tus kwj tod los nws kuj tag thaj thiab yom. Tag thaj ces nws cia li los pw rau hauv lub hauv paus tsawb hauv no xwb. Lub tsheb no puas tsis ntau na. Lub tsheb no puas tsis ntau na, nws tsuas tias kos sab xu fawm me ntsis xwb na. Tseem, tej zaum kuj tseem nyuj tau tseem rub tau na. Vev kiag lub tab laj tod thiab tus ncej fais tod me ntsis li 1 mev xwb na. Qhov chaw no yeej xuas heev lawm na, ces nws cov txiv sawv daws tsav tsheb los txog ntawm qhov no yeej yuav tsum tau xyuam xim me ntsis thiab na. Hais tias tau ntshai dhau lawm, thiab cov lus laj no los yeej hais tshaj tshaj rau nej cov xu fawm hais tias peb los kuj yog nas khav phij ib yam thiab, sawv daws yuav tau xyuam xim thiab sawv daws tau tsav kom qeeb me ntsis thiab. Kev phem phem thiab na, kev phem phem ces sib zam mus zam los ces yuav tsum zoo li no. Rau qhov tias yeej hais ncaj kiag cov xu fawm tsheb laj no mas cuag li lawv thiaj txawj tsav tsheb xwb, lawv kuj tsav ceev zog thiab na. Tej no ces yog vim dab tsi, vim tsav ceev na, muaj npa ham thiab kev qhais tsis thaj na. Yog sawv daws tsav tsheb sawv daws xyuam xim, sawv daws tau tsav mam mam no ces muaj npa ham tuaj koj txawm kev qhais, txawm tsis tau zoo npaum koj siab xav los yeej tham maj da 70 percent na. Peb los kuj yog xu fawm ib yam, peb yeej sim muaj sim txaus lawm. Yog hais tias thaum koj ua kom teb chaws qhuas ces thaum puas ntsoog tuaj ces zoo li no na. Koj tias ua tus neeg tsav tsheb tsis keej, cov phooj cov ywg sawv daws hais tias yog no mas tsav tsheb tsis keej li no los yus xum yuav lub koob lub npe ntawd. Thaum muaj dab tsi los yus thiaj li txheem tau yus tus kheej, txheem tau yus lub tsheb, thiaj nco tes nco taw thiaj tsis muaj teeb meem rau yus. Ho tias sawv daws tsav tsheb nyias ua nyias tua loj thiab nyias ua nyias tus kheej, hais tias kuv muaj peev xwm, kuv tsav ceev ces kuv keej no ces nws yuav zoo li no na. Thaum zoo no ces lawv qhuas tias yus keej na, cov tsav tsis tau tsheb pw li yus na. Cov tsav tsis tau tsheb pw li yus, yus tsav tau pw li no ces keej heev na. Zoo kawg nkaus, xu fawm tsis muaj teeb meem na. Yog xu fawm tuag qhov no mas yog ib qhov chaw tsis tau luag rau peb sawv daws thiab. Yog no los tseem nqa rov qaib tuaj saib. Lub tsheb no mas khov qhov vim muaj txoj hlua no khi xwb ne. Yog txoj hlua no txhob khi mas mus hauv lawm. Txoj hlua xav maj cooj tau uas lub tsheb no nyob no cov yawg. Tau yuav tas naj los poob kas tsev na. Xa peb daim paib Moos Khun. Qhov no ya kiag cov hej no kuj yog tias tsis ntau heev thiab, tham maj da xwb. Ploj ntais hauv no lawm, hauv hav tsawb hauv no lub taub hau nyob kiag hauv no na. Taub hau ploj ntais hauv lub hauv paus tsawb hauv no, daj daj hauv. Xu fawm kuj yog tsis ua cas na. Daim iav no nkaus tsis tawg thiab. Kuj yog hais tias puas thaj tsam ntawm 30 percent na lub tsheb na. Ntxhais, neb mus ob tsis tom ne. Hauv no tib si na. Muaj daim paib no los thaiv, daim paib txhob thaiv mas pob zeb ntau xu fawm hauv. Cov no cov hej nyob rau Phu Nyoos na, Phu Nyoos Moos Khun na. Nej txhob los pem no lawm, ab muam, nej nyob twj ywm tom nej na. Muaj txoj hlua no los mus rig kiag cooj kiag txheem kiag lub tsheb no nyob kiag na, txoj hlua no khov kawg thiab. Tsis sab heev thiab ces tsis ua cas na. ລົດໄປເລີຍ ລົດປາລາໂດວະ ໄປເບິ່ງຢູ່ກ້ອງວົງຈອນກໍຮູ້ແລ້ວເວີຍ ເລີຍຊິບໍ່ຮູ້ ໄປຈ້າງເຂົາແລ້ວ ໄດ້ໄປຈ້າງເຂົາພິເສດແລ້ວ ໄປຈ້າງເຂົາພິເສດແລ້ວເຂົາມາເປີດເລີຍ ອັນນັ້ນນະ ເບິ່ງເລີຍ ລົດໄກມາເຂົາ ຕອນນັ້ນມັນຈັບໄດ້ຕະຫຼອດ ຈັບໄດ້ຄູ່ມື້ ບໍ່ຢ້ານນະ ໄດ້ແທ້ ຢູ່ອັນກ້ອງວົງຈອນຢູ່ບ່ອນຈັດເຫັນນີ້ ມາທີລະຄັນ ເຂົາຖ່າຍຮູບເບິດເລີຍນະ ຊິຢ້ານໄດ້ເລີຍ ເມືອງຄູນກໍມີ ອັນນີ້ກໍມີນະ ຊິຢ້ານໄດ້ເລີຍ ຄັນຊິເອົາເທ່ໆນີ້ນະ ຄັນຊິເອົາເທ່ໆນີ້ ເຮົາວ່າເຮົາບໍ່ຜິດແລ້ວກໍໄປແລ້ວແມ່ ຕອນນັ້ນນະ ຊິຍາກເລີຍ Nyob hauv li ho. Nyob hauv li, tsis lwv tsis ploj li ho. Muaj. Cov ntawd mas ib hlis ob hlis ntawd. Tseem nyob hauv tas li, qhov muag nyob hauv tas li os. Neb li cov khoom tas loj ntawd los yeej ib yam nkaus li hos. Ib yam li. Kuv twb hnov lawv piav tub sab nyiag twm puag tim Phuv Khun tid na, thauj tid Moob los mus cov los txog tom no nws tsis nco qab ras txog koob mus cov tom thauj phab ntawd los tuaj tom no tseem ntes tau ne. Tau ntiav, tuav sij hawm kom kev kheev rau. Ib yam lub no ces laib los paub vib thi paub nas this paub xuab moos zoo zoo na. Laib mas. Puas yog? Puas paub zoo zoo? Lub tsheb pas los rau ntawd yog tus pog nas tso xiav no cov muaj muaj xwb. Yog xus mus tias koj nyob kiag qhov no ces yog muab qhov no koj nres twj ywm ntawd na, koj txhob khiav koj nres twj ywm ntawd ces yog hais txog kov maim cov lab cov tuaj ces koj yog tus pha koj pab tib hej no. Lawv hais ntawd rau koj lawm, koj yog tus pha koj pab tib hej lawm, koj tub hej lawm. Koj txhaum laj dav ib, lawv poob 10 lab ces koj poob 15 lab ntag no nws zoo ntawd na. Yog los mas nws zoo li ntawd na. Ces koj txhaum lawm. Tsis laib li, tsis laib li, tsis laib li. Nws laij rau tus kwj hoob no xwb. Ua cas noj na. Tsheb me los yog tsheb ceev mas laj dav no ntawd xwb mas tsis lam nyob tau. Tsam qab rhib xwb na, txaus ntshai kawg na. Cov tsheb ntawm nej ua luaj taug kev los tsheb los cas lawm. Tsis yog dog dig. Twb tias thawj kej Suav li no ces yog tias Nplog li, thawj kej Nplog li xwb no. Yeej yog Suav li xwb, tsis yog Nplog li. Lub no haib kawg thiab mas ntxeev tau zoo nkauj kawg thiab. Muaj qhov no txheem xwb. Ho yog tom, yog txhob txheem qhov no tom ntej zog no thiab yog siab zog saum no mas, thiab cov no khwb los yeej qhev saum nws lub dab saum no tuab, lub kam npab saum no. Xib fwb mam nce puag saud mam li tawm los na. Tej thaum no ces nyiag hli tsis txaus kho tsheb li lauj. Lub tsheb uas los mus noj sab kev uas lub no ces lub ntawd twb thaum qab los tab sis mas nws paub tias muaj teeb meem ces nws yuav txhom kev nws khiav na. Khiav ces ntes tsis laib cia saib lawv puas tshawb hauv koob mus co na. Cia saib puas tshawb hauv koob mus co. Lub laj na. Lub laj na, ke he npaj nas tos na. Mas no yus Nroo Daj, Mws Khun, Pho Di, Xais Des, Mws Pej, Mws Khun tib diaus na. Ke he yus npaj nas tos, pais thav Noom Hej na. ค่อยไปค่อยมาเด้อ ซูเปอร์โลลัสทุกๆท่านเด้อ.